Kedamtang Paipai niphai 21 arni Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along kepaman pon Felicitation cum Solidarity Culture Meet mesen pen kepachunlong apot Hills People Culture Forum atum pen bangso amei along kachetongdun khei do-an atum aphan kachoro pajirpon. Bangso pherangke amei along HPCF asong pen kepachini pon ateng ke Karbi Anglong along khei 24 atum ta bangso amei along methang ajutang jubat akekan pen chenglok lun tomo kedo-an nangkepaklangdun thek apot kachoro pi pajirpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame apor kachipi pen bangso amei along kachetongdun thek apot akiru pipon. Lasonsi MP, MLA, KAAC EM lapen MAC kedo-an atum aphan akiru pi pajirpon. Lapen monsam alamdon kachetok asong do-an atum aphan ta akiru pi pajirpon. Halabangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen lamthe kejai ahut kaningje pon ke, non kevangji aningkan Kalakendra along cultural meet pado nangji pu kechak ateng pen pado pulote HPCF atum pen ta chetongdunpo. Lapen kedo-an asai setame cherap cheto pidunpo pusi ningje. For being with us thick and thin, who have understood the vision of Hills People Cultural Forum. And I thank him for his valuable speech, suggestions, and his generous contribution toward the success of the program, which not only encourage the young generation, but also motivate to build a great society. At the same time, I thank each and every individual, irrespective of caste, creed, different tribes and communities of Karbi Anglong. And I convey my heartfelt regards to dedicated youths, students, well-wishers for their love and support, consistent prayers, and abundant blessings toward the celebrations of Hills People Cultural Forum Solidarity Cultural Exchange Meet yesterday. Kepha abangke lamtang atumi Hills People's Cultural Forum pen isi cultural solidarity meet an pen felicitation laso program atumi pen ponlo. Laso program along asitin akhei pen sitame alanglitum methang methang cultural dance nang perform dunlo pen asitin akhei ta alangtum vang pen laso participate apot kechengsi akhei tin laso apa nang perform dun apot itum HPCF ahin pen alangtum aphan choro. Pen hini abangke laso adim along itum alohi manpeng pen chief guest labangke itum chinghonnei Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphansi nelitum ahin pen alangliphan chief guest chopha ponlo. Laso ateng pen alangli laso apor nangchikidun thek apot alangliphan lapen Team Karbi Anglong alangli along dodun EMs atum, MPs, MP atum, MLAs atum, EM lapen MAC, lapen la kaprek kaprek damtang peace accord along signatories atum, halaso nelitum chopha ateng pen alanglitum kevang apot alanglitum aphan nelitum suri suri kachoro pilo. News report, Karbi Anglong Live.